本来は自分を失い、ただ命令に従うためだけに作られた一族。つまり奴隷だ。やめろ、エレン。ガキの頃からずっとミカサ、お前が大嫌いだった。When I lay with you, I could stay there, close my eyes.